wakati wahanyu pvo mtsana pvanu, ili nivumbuwe condition ya mwiso, ngamredjezo nimwambiyeni ukana, ulawana ne situation iyo, yo nde yanisongeza usiku wa djana, nakantsi natsufanya darasa, ili nifikiri ritsahe solution, tsihundru ukana, ika ngarandzao rilinde e notabilité ya Komori, no wababa hatru wa Komori, ndo watsahe solution warinike, ngaridjo ulala pvo ho Ndzuwani, hauka wo uhafiliha na mashuhuli, na mila zo mwana, na madjaliko, na hwenda salini we kantsi na makoti wedjibiwa, izo ndizo wahafiliha nizo apvaha, eka ngarandzo rilinde wadzadze hatru wahafilihe wadjane solution, ngaridjo uhufa pvo djuwa dju, hauka wo uhafiliha na nyikumbi ngwendao, na nyikumbi na sambusa, izo ndeza wahafilisha wendao iho, eka ngarilindao association za Wakomori, wakwatsina haja ini mndru kudjamba na mrila we tsamfira hatru, eka ngarilindao ushababi waritsashe solution, kapvana uhundra, eka ngarilindao mafundi wambe solution, wao ndo wako uremane mafundi, fundi fulani kandza wone fulani, eka ngarilindao Wakomori wakentsi, watsahe solution, karina uhundre solution iyo, hauka Wakomori waishiliana, wawafikiana, uka watsiparo wafikiana. Fundi, namrengele kalima ilo mtehwa itswani, o Wakomori wawafikiana, uka watsiparo wafikiana. Wakomori wavulikiana, uka watsiparo ishiliana. Iyo mndru natehwa itswani. Kuna uparo isho Wakomori wafikiane, wafanye ndrongo hata zende. Wotso wafikiana, wapvire ntsu ndraru, fulani adjivuru, fulani adjivuru, fulani hareme, fulani amba tsi djao. O Wakomori wafikiana, uka watsiparo wafikiana hata wadje walawe duniani. Ewa, iyo mndru natehwa itswani. Eka wafikiana uka ndrongo fulani rizifanye, linda insemeni yo yindji, ngodjo sha fulani wambe tsi djao ye fikira karidjarenge namna iyo, na rifanye djao. Na pvala wandru wafikiana, upvala wandru wangwa uho salini wafikiana, wakantso dahoni wamba ngaridjo ufanya djao, sha zila ndrabo eka wafikiana pvala, linda 2 jours, wotsoka wandru wadjo wambe tsi djao. Wake wandru wadjo wambe siri vuru hunu. Sababu ndrini, iyo ndo Wakomori waishiliana, uka watsiparo ishiliana hata dunia idje ise, yo nde mana pvokao, karitsulindo Wakomori wakentsi wambe ngwatsahao solution yaho wana wanu, hauka karina uparo ishiya, wala karitsulinda wababa wadzadze, hauka wao ngwadjo ishiliana ntsu mbili waridjo wambe e solution tsi nda yinu, ritwaliya djana masihu rundru ka insha Allah le shawiri, e ulo nilo Mnyezi Mungu, wo nde ulo na ye amri, wo nde ulo na ze akili zaho wana, nde ulo na ze roho zaho wana, nde djo shinda ya wabadili ze roho zahao, sha sisi wababa na wadzadze, nde shwa hupare mwana hudwandzo mwambiye, kana ukubali, hauka sa ngutushe 20 000 euros na 30 000 euros, kana helewa mdzadze hahe, hasa ngena katikati, ngudjo amba kana usubutu arende, arentse groupe, yatsidjo ulwaya, hau djau, o wana wanu nde shwa mndru atso wahantsa pvaha mdzadze na mbaba wahutubiliya, mndru atso fikiri uka pvanu wadzadze ngapvo watabihao. Bo fundi, mndru atso fikiri uka pvanu wadzadze ngwadjiliwao, ngapvo wawabuliya, sho wendji, wo ngwatabiho ze roho, o wendji, wauwarongowa hata kwadja ishiliwa, o wendji, wauwalaguwa hata sha ngodjuo, ye solution, na rinike mwinyi shawiri, rinike Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, yapvo nganimniko ne message yinu, ngiyo na ntsihu mbili au ntsihu ndraru, nimnike ne message yinu, ika risa riwafikiana, yapvo leo mardi, maudu mercredi, jeudi, ze ntsu ndraru zinu riwaswilishe malaho yahatru, riwafikiane dua yinu. Ika risa riwafikiana, yapvo ye vendredi, insha Allahu, uhondre samedi, ngamdjo towa zila surwa za Qur'ani yabidi ridje rizisome malahoni, na zila dua yabidi wandru wadje wazisome, wakati yo rimnike nizo, mndru yangaliye ze surwa izo, yangaliye neze dua izo, rilinde le 19 juin, idjo uka nde mwezi montsi premier Dhulhidji, ze ntsihu Mungu yazitukuza, ridje rifanye dua iyo, enamna ridjo hifanya, haina mndru ngutso undjiliya o wana hahe ho dahoni hahe, mndru natso undjiliya o wahahe o hahe, wakentsi wasome ze sura za Qur'ani izo, wasome neze dua izo, wafanye na zaima, wanwe, wanuso wana watulize ze roho, yawaredjezele fahamu, yawatowe ze fikira mbi izo, mndru yanuso wana hahe. Ika yela ensha idja, wandru waswali, wandru udjiconnecte, ripvosheleye dua mimi ndjo dja nipvehe, nyi ngamfanyao ze dua malahoni, msome Qur'ani malahoni, mfanya zaima wanyu malahoni, mdjinose mnuso wana, heze aya izo neze dua izo, ika riswali la ensha, mimi ngamdjo kantsi nirenge 30 minutes au 1 heure de temps, nipvehe dua ripvahe, o wana wendza wende walale, wadjuhe wende muhazini. Ye deuxième jour, mridi mwatsanganye ho dahoni nde namna iyo, arifanye, mfanye namna iyo. Ye troisième jour, jusqu'à 7 jours, harimwa ye 7 jours iyo, riko harimwa ze dua izo, ritawe sakara, ritsike balini, ritsike djau, mratsambe uka katsina, sha ngapvo mwananyaho yapvo, ngapvo mo mdjini, ngapvo bani haho, mratsudjambe uka mi ntsina mwana maa, mratsambe basi wanadamu, ye ulo barini, kadotsesheya panga nyele. Ngamtimiza pvahanu ziye, nimweshelezizeni, mratsitsesheye mndru, hambe mwana fulani haremwa bali, ba kutsudjuwe wahaho maudu. Bofu, mratsitsesheye mndru, uke mwana fulani nge harimwa bange, mramtsesheya, mramba ye katsundja harimwa dua, wala katsina haja, ba mndru kadoka barini, yetsesheya panga nyile. Mndru kadoka barini, yetsesheya mfi. Hauka ngodjo itsesheya le panga nyile lihuvuro mndru. Mndru hapvo dju hasoveha, nge hudeya panga nyile. Mndru kalihidza panga nyile walimoke mfi na vavo wa barini. Kutsudjo katidjo huvura wo mndru. Heya pvo dju, nge udeye panga nyile. Ngasi harimwa ulemengu mdziro, utsitseshe mdzadze fulani, au mbaba fulani be mwana nge harimwa bange harimwa bunduki. Ba kutsudjuwa wahaho maudu. Ewaho ngo mwono normal, kutsudjuwa maudu namna djukaya. Kutsudjuwe mwana mshe waho, kutsudjuwe mwananyaho, kutsudjuwe mwana he mwana mshe waho. Mndru utsudjamba ka mi ntsina wana, ye mwana mshe waho. Tasweri ngena wana, eh? Ye katsina, ye mwananya mdzadze waho ngena wana. Ewe, utsitseshe bani haho na mwananyaho, ba sontsi piya ngaso barini. Raha karidjavuka ho barini hunu. Raha karidjaroha ho barini hunu. Ho barini ngasi barini. Watukufu, iyo nde message naka humnikani. Tsimnikani iyo mwipartage, eza hangu tsatsifanya, eza baki nde za hanyu. E message inu mwirenge rangu leo mardi, maudu mercredi, jeudi, mwipartage ho malahoni, mwininke ze famille, hata waliyo pvondze watso Farantsa, wanazioni wasomao pvao, wanikiwe message inu, hauka owa ye ajali ye hidja, hata pvao nge wahundrao, wahundru wanaume hao, wahundru wananyao, waremanao ze bunduki wafumanao, pvao wadje wafanye dua iyo, ikawa roha mo likoli pvao, watsione uka walo Farantsa watsanga lahoni wafanye dua, sha wo pvao wanazioni, wo mahala waliyo pvao, waundjiliane, wafanye dua iyo pvao, insha Allah Mungu arinike za kheri, haizo tsifanye za hangu, tsitwalia, tsiswali, tsifikiri, heni mwanadamu ngudjo towe idée sha iyo ndiyo naona uke mwendza shawiri Mungu, mi ntsina zofanya she roho nge tabihao, sha ye mwendza shawiri ya urifurahisha, yalekeze o ushababi unu, Mwenyezi Mungu, haizo na redjebo hahe, tsimnika ne message mwipartage, nganyina ntsihu ndraru za kamili, mzidjulize ze famille zontsi piya, haina wandru waishiye, uka ngarandzo rifanye dua, idjo uka djau na djau, idjo urenga insemeni, ze ntsihu Mungu yazitukuza harumwa Qur'an, yandise le 19 juin, idjo ka mwezi mwentsi ya Dhulhidji, hata ye 24, ze ntsu izo, ritsike harimwa mitaruho na djau na uzina, sha rionese uka ngasi harimwa usikitifu, Mungu yarihundrile shawiri idjo uka djema, undjiliano malahoni ze ntsu izo kandwa roha hazini, wafanye ze dua izo, pvo masihu eka riswali la ensha, fundi ngudjo fanya dua, rikentsi ripvoshele dua iyo, ngedjo kekeliyo hata yo nsemeni, Mungu yarinike kabuli ze ntsihu nyitukufu izo, tsimnika ne message inu mwibehe, eka msa mwipartage, tsidjo ka isa iwaswili ho mahala, yapvo ye vendredi uhondre samedi, ngamdjo dja pvanu nifanye 5 minutes basi, nimnikeni ze aya za Qur'an izo, ne ze dua izo, haina mndru ya note. Tsina udépenser 10 minutes, leo tsirenge 50 minutes, hauka tsikandza nimwelezeni e namna he dua, ne namna yahe danger, ne namna he hatwari, ili risante uka ngasi harimwa hatwari, tsizirépéter, tsirépéter, ya uka 4 mois, 35 wanadamu waulwaya, Marseille 30, Paris 5, harimwa mwezi mdzima, harimwa mezi mine, apvo djumwa apvo ntsudjuwa rifanyedje. Ye mezi yapvira wado ulana, ye maha yapvira toujours wado ulana, sha pvaha, i dépense. Ye mezi yapvira wado ulana risha waili waulwaya wapviri mezi mili, risha waulwaya wapviri mezi miraru, sha pvaha, mezi mine 35, odjumwa pvanu ashi, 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 basi. Haizo, tsimnikane message na mwibehe ho malahoni, mdjulize ze famille, ili riwafikiane dua iyo sontsi piya, hauka zindze hatru sontsi piya, ritsizitiye siasa wala politiki, wala ritsizitiye uka mndru ye unandza, ukanandza, zindze hatru, owalo pvondze, wadjuwa uka owananya, owalo Farantsa, waudu wanaume hao, waudu udo wadzadze hawo, weduwa inu pvawo, wadjuwake pvwadzima wairenge, hauka linu, yaani, linu problème yahatru sontsi pia. Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka, ngamdjofanya 5 minutes au 10 minutes, nimnikeni ze aya za Qur'ani, ne ze dua. Yo kayina urenga wakati mwindji, ndo tsofanya 5 minutes pvanu ye vendredi hawe samedi, nimwambiyeni ukana, haina wandru wadjo hundjiliya no dahoni ze ntsihu izo, ze sura wadjo uzisoma za Qur'ani, sura fulani na fulani, na dua fulani na fulani, wadje wazisome, ili wadjipvahe ho dahoni, wadjizunguwe, yo nde fikira nilo nayo. Tsi ndo ka apvo ngapvo watsudjo djibiwa, ngapvo wadjo urema ze ndrongo zinu, sha we muzi sa fikira kana udja niyo esheleye. Ngapvo wadjo hudja wambe fikira fundi Djibrilu karitsuitsaha, na rilawe karitsuitsaha, sha we muzi sa, ye uleze unu rufanye. Kana uhwambiya ndrongo. Ngudjo amba wadzadze hawo na wawangaliye, ye ngapvo mdzadze yadjo andze mwana hahe yatsilekele. Ngapvo wadjo amba na wawapare wawahutubiliye, ye wahutubiliwa nkadonga. Wao kwatsina akili ya uhutubiliwa. Wao wasa wandjiya fikira yambwa lavage de cerveau, sa zibadiliha. Wao mratsabe, kana wambiwa wawazao warongozo. Ye ngapvo yadjo andza tsirongoze mndru, wao warongozo hata izito izo katsina haja na mndru. Wao ngwandzao lavage de cerveau, ne djo lave cerveau, yi mdzima bahi, ye hambwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu narinike za kheri, narinike za baraka, ngamdjo unisamihi, ye video yinu tsikaifanya usiku wa leo mardi, ngamdjo ziya pvasa, leo mardi 23 mai 2023, ngamdjihundru harimwa yentsi ya Tanzania, Dar es Salaam, ikao ngamdjuwao Dar es Salaam, hunu mahala ikao jirani wa Komori, o wa Komori wo udja hunu hakuu, haina ulo mwade beshwa ngena mna migraine, yetsu amba yadje Dar es Salaam, ye ulo mwade beshwa mna dzinyo, le dzinyo ngalimuhozao, yetsu amba mpaka ngwendo Dar es Salaam, ya wentsi ya Tanzania, inu ngedjulwao no wa Komori, hunu ze biashara pia wa Komoro wendji hundru ho wahula we zindru ze nguo, ishahula, pia hata nazi ngwatsungo zihula hunu, bofu hata zitrunguu, ngwazihula hunu zitrunguu, haizo ya hunu mahala ikao wandru ngwahudjuwao, yapvo ngami karibu na Komori, hauka hunu niliyo hunu karibu na Komori hakuu, yapvo lazima nesheleye, o wanama, neze fami, ikao ngwaulanao haina usiku. Mnyezi Mungu narinike kheri, yarinike kabuli. Mnyezi Mungu adjaaliye riwafikiane dua yinu, riandise le 19 juin, mwezi montsi yaho mwezi wa Dhulhidja, ntsihu za nyitukufu Mngu yazivumbua, والفجر وليال عشر والشفع والوتر, ritimizi, rizifanye namna ridjofanya, neze conditions namna ndjo uzamba, rizistehi, rifanye, ba Mnyezi Mungu katsina zimshindao. Ewa, Mungu katsina zimshindao, ridje rambe, rihomofanye dua sha pvo rafanya, alhamdulillah. Haina yaza mwana, yaone mwana, yemlowoza, sha yatsishoke mwana haremwa bunduki, au hareme mndru bunduki, hatrilwa prison, hapvitse mesha he prison pia. Haina yaza mwana, yakena mo, yaone mwana hahe yemlowoza, yemvaza, yembeha ho trengweni, yaone madjilisi yahahe, yaone mazaraka yahahe, yaone ye hazi, yaone ye tukuha, haina yaza mwana, yakena mo yaone mwana, haina yaza mwana, yehamba, namkena mo, mdje mridzihe, sha mndru kadjazaya, yadjado dziho wana. No, wakati udja, rifanye dua watukufu wakati udja, haina yazaya, ye uomba dua uka Mungu nahuyehena mo, e hale hale iyo, udje undzihe mi mdzadze haho, udje undzihe mi mbaba haho, sheka pvaha, si nde ridzihao wana haina wakati, ya uka waremana, o wakati udja bo watukufu, redjei wa Mungu dju, Mnyezi Mungu yayeho wana wanu, yawatowe fikira mbi, yawayehe, haina yazaya, yakena mo yawalele, yadjaone ze ndjema zahao, o wana wadje wadodziho wawazaya, sha tsi ndo ukana, mwado hudja wedziha o wawazaya, wado hudja o wawazao wadziha wowo, riredjei wa Mungu dju ye ulo na shawiri, Mnyezi Mungu narinike kabula, arinike za kheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo honana pvo masihu, oharimwa ye darasa ya leo, insha Allahu taala, ce soir, ngaridjo towa ye darasa, she video yinu namwipartage ze famille pia, haina famille namwipartage, ro wanandzao, ro waniyengao, mndru yatsitsahe, ngo kamba tsimbesha kana hwishiya, kapvatsi tabu, mbesheye, ufanye zaho. Ipartage mahala pia, eka mndru haishiya, hamba katsina haja, au katsina haja yaishiliye, yo mfera, fanye zahaho, ritekeleze zahatru, eza baki yapvo zibaki pvo Mungu dju. Edjo ishiya rikubaliana rifanya ndizo, etsudjo kubali, yo mferahe. Kapvatsi ya udo fwaria mndru, hauka ye solution ngiyo grave. Ye solution kayitsi ufwaria mndru, nari wafikiane ripvehe video, ridjipange, insha Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.